Aloha nui kākou. Ua mākaukau nō ia kiʻi nui a nani hou loa ma ka Hawaiʻi Convention Center no kona hōʻike mua ʻia i ko APEC i wahi haʻawina kuanaʻike Hawaiʻi no ka hoʻokele waiwai. There's that adage that a picture's worth 1,000 words, and we're hoping this very large mural can do that. He 64 kapuaʻi keakea a ʻumi ke kiʻekiʻe o kēia kiʻi e hōʻike ana i ka pono o ka mālama i ka nui ke noʻonoʻo i ka ʻekonomia. To care for everyone, to make a difference in everyone's lives, not just for, corporations and companies. We all move forward together, or not at all. Ua alakaʻi ʻo Meleana me nā pena kiʻi o Solomon Enos, Kahi Ching, Harinani Orme, a me Al Lagunero i ka 20 a ʻoi haumāna ma ka pena i kēia kiʻi. Ma ke kiʻi ke hōʻike nei mākou pehea kākou nā Hawaiʻi e ola kūpono ai. I laʻana, eia mai he ʻauamo e hōʻoia ana i ia ʻano noʻonoʻo o ka Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi ka pā o ka nui poʻe i kāu hana, ʻauamo like aku kākou i ke kuleana. It's a raised consciousness, what do we want to represent as these people come and see who we are? So the mural is a chance to put that vision into their sight plane. ʻOiai ʻo ka hoʻonaʻauao aku i nā hoa kipa ka pahuhopu, ʻo kēia mau mea pāheona kekahi i aʻo nui i mau haʻawina hou. So this is an opportunity for us to speak amongst ourselves, agree to disagree, negotiate, petition for what we want. So in a way, this is already a conversation of exchange. So it's really quite powerful for me. No ka ʻike hou aku i kēia ʻano moʻolelo, e kele aku iā ʻŌiwi Kiko TV. A iā ʻoe ma laila, ke ʻoluʻolu, e hoʻopihapiha aku i kā mākou ana manaʻo i mea hoʻoikaika i nā polokalamu kīwī Hawaiʻi. Aloha.